Gagauz şarap yortusu festivali topladı her taraftan çok insan, şarapçıları, turistleri. Bu yortuyu avtonomiyanın öndercileri açtılar. Musaafirlär, seläm, gagauzlar, angılar bu suuk avada geldilär, buldular vakıt, ani bizim bu yortumuzu beraber biz geçirelim. Deyni şarap yortusu, o bir önemli yortu bizim Gagauziyada. Kim geldi bizä musaafir ilk defa, bän bilerim, ani geleceniz taa çok bizä bu Gagauziya. Deyni bizdä en tatlı, en gözäl şarap bizdä, en gözäl imeklär bizdä. Siz büün alacenız çok büük keyfinizi, dadacenız bizim kulturamızı, bizim tradiţiyalarımızı göreceniz. Nelär geldi bizim vakıtlarımıza dedelerimizdän. Bu gözellik kaldı bizä bizim dedelerimizdän. Ondan da isteerim, ani hepsicii bu biz götürelim ileri. Bizim dä torunnarımızı da biz koruyalım bizim tradiţiyalarımızı. Günü bütün ürektän isteerim kutlamaa hepsicinizi bizim Gagauziyanın hem üüsek, hem sayılı yortusundan, angısına deniler Kasım günü. Bu günündän biz isteeriz sizinnän bir erdä hepsinä getirtmää aklına bizim tradiţiyalarımız için, bizim önderci, bizim adetlerimiz için, bizim kulturamız için, istoriyamız için, bizim mallarımız için. Çünkü bunnar hepsicii barabar bir erdä yapêrlar bizi nasıl bir kaavi, kaavi halk. Da biz bir erdä bulunêrız hepsi dünneyin halkınnan bir sırada. Avtonomiyanın öndercileri, musaafirlär hem yaşayannar pek meraklandılar kultura olayın programasınnan. Я очень рад, что этот праздник посетили сегодня очень уважаемые гости. Это посол Российской Федерации, это консул Турецкой Республики. И вы знаете, и очень много гостей с различных Pek gözäl bir yortu, çok musaafirlär var her taraftan. Bu beni pek sevindirer. Своими положительными, добрыми традициями и эмоциями. И, конечно же, большое количество туристов тоже очень рады видеть здесь. А всех гагаузов поздравляю с праздником. Наш национальный праздник очень красивый. Havaya bakmadan pek çok insan geldi. Bu pek islää, bän sayêrım, kultura bizdä üüsek uurda. Делает всё больше стран, и это радует. С каждым годом, да, вот видишь. Bän iki kerä gelerim bu yortuya, pek meraklı, pek gözäl. Gelecäm sizä, pek islää dostlu atmosfera. День такой, когда всех животных собирают уже в свои. Aklına getirerim, ani her yıl bölä hava, ama hepsi üüsek uurda gider. Понравилось, как праздник. Pek islää hem meraklı, beenerim bu yortuyu. Праздник для нас — это что-то святое. Очень приятно. Gelerim her bir yıl. Gözäl hem meraklı. И я восхищена. Спасибо, что делает руководство, организует такое. Bana 81 yıl da bän birinci kerä geldim, da mayıl oldum. Очень благодарна. Olayın pay alannarı nışannadılar, ani gagauz şarap yortusu bu avtonomiyanın kulturası, adeti, angılarını lääzım korumaa hem ilerletmää. Meydanda insannar yortuyu geç vakıdınadan nışannadılar. İrina Karaman, Väçeslav Kısa, Artöm Topal, GRT Haberlär.